Темиртауда орталықтандырылған газ құбыры жарылып, салдарынан 4 адам зардап шекті. 53 тұрғын қауіпсіз жерге көшірілді. Жарылыстың қатты болғаны соншалық, қабаттар арасы опырылып түскен. Өрт шықпаса да 3 пәтер бүлініп отыр. Төтенше жағдайлар департаментінің дерегінше оқыс оқиға 5 қабатты үйдің 3-ші қабатынан басталған. Апатты жерден эвакуацияланғандардың арасында балалар да бар. Пятиэтажный жилой дом, я во втором подъезде. 5 қабатты тұрғын үйде газ ауа қоспасы тұтанып, салдарынан қатты жарылыс болды. Бөлмералық қабырғалар және плита құлаған. 3-ші және 4-ші қабаттың арасы опырылды. 12 пәтердің есік терезелері де жартылай қирады.